Okay, first of all, good afternoon, everybody, and thank you for responding on such short notice to come here to see us today. まずですね、皆さん来ましてこの急なですね記者会見の案内に対応していただきましてお越しいただきありがとうございます。I've just concluded the meeting with the Okinawa provincial government. Vice Governor Gaeta was here. We had a very useful discussion, and I certainly appreciate he and Governor Onaga's great concern for the welfare of our 5 Marines that were the crewmen on board the aircraft. 今ですね、ちょうど副知事と上田副知事と会合を持ちましてですね、終わったところであります。で、上田副知事、そしてまた知事からもですね、パイロットまたその乗組員に対する懸念の思いとかを言っていただきまして感謝しております。Vice Governor also expressed in strongest terms his concern about the safe operations of the Osprey aircraft here in Okinawa, and we certainly understand and appreciate his concerns as well as the concerns of the people of Okinawa. で、上田副知事の方からですね、オスプレイの安全運用についての懸念についてのお話がありました。で、もちろんですね、その懸念についてと、また沖縄の人々が持っているその懸念については私自身も考慮しているところであります。My Sergeant Major and Command Master Chief and I just returned from the hospital, where we had a chance to visit our wounded Marines, and out of 5, 3 were treated and released last night. 2 are still in the hospital for further observation, and we wish them obviously a speedy recovery, and we will track them very closely as they progress through the medical cycle. 私とですね、他の幹部が一緒に今病院の方にちょうどパイロットを見に行ってまいりました。で、5人が病院に運ばれたんですけども、今引き続き2人がですね病院の方で治療を受けているところでございます。I have stood at this podium before and told the members of the media and the members of especially the Okinawa press that we were going to be open. We were going to talk about what happened, and today I will do exactly that. 以前もですね、私はこうしてこのようにこの場に立ちまして皆さんにですね、報道関係者の皆さんに私はいつもオープンであり透明性を持たせたいというふうにお話をしたかと思いますけども、今日もまさにそのようにしたいと思いますし、皆さんに何が起こったかの事実をお話ししたいと思っております。At approximately 21:30 last night, we had aircraft, multiple aircraft, refueling from a U.S. Air Force tanker about 30 kilometers off the coast of Okinawa. で、昨日の夜ですね、9時半頃ですね、数機の航空機がですね、空中給油を行っておりました。30キロ沖縄本島沖の30キロの方で空中給油を行っておりました。There were multiple Ospreys and even some CH-53s. And I want you to understand this routine. All over the world, and certainly all over our area of operations, tanking aircraft, whether they're Harriers, whether they're Hornets, Ospreys, or 53s, it is critically important that our pilots have a great familiarity and great skill in tanking with both Marine and Air Force aircraft. でですね、これは昨日はですね、そのオスプレイ数機とCH-53もありましたけれども、で皆さんにご理解いただきたいのはですね、これはオスプレイに限らず全ての航空機ですね、ハリアーでありホーネットであり全てですね、その航空機はですね、空中給油っていうのが必要になります。その点はまずご理解いただきたいと思っております。The ability for our pilots to link up with the tanker and get fuel to continue the mission is critical to our success and to our mission here in the Pacific region. でこちら我々ですね、その太平洋地域においてですね、我々のその任務を全うするにおきまして、この空中給油っていうのは非常に重要な点となっております。Each pilot must demonstrate proficiency, and we practice first in simulation, daytime, nighttime, and then we'll do it outside. Low level, light, high level, we'll do it at different altitudes. So all of our pilots have experience in refueling under a diverse set of conditions. 全てのですね、パイロットはまたこの訓練を追加するんですけども、それは最初ですね、まずシミュレーターでその訓練を行います。そしてその日中であったり、また夜間であったりですね、またこう低い
高度、また高い高度、いろいろなさまざまな状況の中での訓練が必要となってきます。One of our pilots on board last night was involved in flying to Kumamoto during the earthquake. You will recall we were training in the Philippines. When we got the call, the Ospreys lifted off from the Philippines and they refueled in the air, tanking in the air all the way until they hit Kumamoto, where they provided humanitarian and crisis response support. で今病院にいるパイロットの中の一人はですね、まさにですね、前回、熊本の方に災害支援に行ったパイロットであります。前回フィリピンにいまして、またそこからですね、空中給油を行って、それから熊本の方に行きました。Ospreys have lifted off from Okinawa and flown straight to Nepal without stopping, refueling all the way to Nepal to provide humanitarian disaster relief. またオスプレイはですね、沖縄から飛びまして、そしてどこにまた止まることもなくですね、その空中給油を行って、それからネパールに行って災害支援をした経緯もございます。And our own Congen was on an Osprey that flew into the Philippines. When? After Typhoon Haiyan in 2013. And you were on board that Osprey as it refueled in the air. That's right, sir. I was on board an Osprey that had come from Okinawa and was headed to the disaster zone down in Tacloban. I was on it as it refueled in the air, and because of that unique capability, we were able to land in remote parts of the disaster zone, and that contributed to saving tens of thousands of lives. So here's what happened last night. And again, I have said I'm going to be open with you. Here's what happened. Last night at approximately 2200, one of our Ospreys that was getting gas, tanking, and refueling off of an Air Force C-130 aircraft, the propeller cut the hose, the refueling hose that is extended from the refueler. There's a basket, and the aircraft has to insert a probe into the basket. And during this process, which is practiced continuously, during this process, the hose was cut. And by cutting the hose, it inflicted damage onto the blade of the Osprey. So the blade of the Osprey that is spinning has cut the hose. It is now damaged. We have a young pilot in the hospital today whose heroic actions last night prevented a disaster. 昨夜起こったことを皆さんに説明したんですけども、10時頃ですね、今兵が空中給油を行っておりました。で、その空中給油を行っている際ですね、そのプロペラがですね、ホースを切ってしまった恐れが高いんですね。で、そのホースが切れてしまったので、それがオスプレイのそのブレードに入ってしまいまして、で、そこでそのダメージが起こりました。それがまず昨日起こったことであります。そしてその時にそのパイロットがどのような判断をしたのかということを今からご説明したいと思います。So let me tell you what this pilot did after his aircraft is now unhooking from the tanker. It is shaking violently. It's shaking violently because its blades have just cut and cut a hose, a very thick and strong, powerful hose. And as that plane is coming in to shore, well, go ahead. で、そのですね、飛行機がですね、ホースがもう切られた状況でありますので、そのオスプレイはそのガタガタと揺れてる状況だったんですね。そのブレードが損傷を起こしまして、オスプレイのそれでオスプレイが不安定な飛行をしているという状況がその時ありました。So the pilot is in an aircraft that is damaged because the propeller is damaged. And he understands he is 20, 30 kilometers out at sea, and he's trying to get home, like he should. But he realizes that the airplane is damaged. He can't go all the way around the island to Kadena and come in that way. And he makes a decision that he will not fly over Okinawan homes and families. He makes a conscious decision to try to get to Camp Schwab and get as close to Camp Schwab in Honoko as he can and land it, okay, in the shallow water.
That was his aim, to protect his crew and to protect the people of Okinawa. でその際ですね、そのパイロットの即座の判断としてはですね、非常に不安定な飛行になっている機体が損傷しておりましたので、20、30キロ沖の方にいました。で航空機はですね、もちろん戻っていかなければいけないんですけども、彼の判断はですね、その嘉手納とかに飛ぶのではなくて、そうする場合はその沖縄の民間の上空を通ってしまうので、それを避けてですね、近いシュワブの方にシュワブのその近い浅瀬の方に着陸しようという判断を下しました。So I'm very proud of our young pilot. I'm very proud of the decision he made not to try to get to Fatima, not to try to get to Kadena, but to stay as close, try to get to shore and try to land as close to the beach as possible. An incredible decision under very, very difficult circumstances. このですね、最も難しい状況の中でですね、彼が下した判断に対しては、私は称賛を送りたいと思っております。彼は嘉手納とかですね、普天間に戻ってくるわけがいけないんですけども、その経路を取らずにですね、できるだけ沖縄の人たちを守るために海の近くの方に、浅瀬の方に着陸しようという判断をしたことは良い判断だったと思っております。So this is what we know right now. Now, as you can imagine, several investigations have started, and they will review the procedures, and we will find out exactly not what happened so much, we think we know that, but why it happened and how it happened. でこれがですね、今最初の段階で私たちが把握している内容であります。でもちろんですね、今いくつかの調査がですね行われております。そしていろんな手順を踏んでですね、もう少し正確な情報が出てくるかと思います。I am incredibly grateful to the Japanese Coast Guard, to the Japan Coast Guard. Very, very appreciative of the Japan Coast Guard and their quick and immediate response, as well as to the Okinawa police for their support in securing the crash site, to protect it, working together with the Okinawa government and the Japan Coast Guard to protect the site so we can fully investigate the scene. そしてですね、その日本側の協力に大変感謝を申し上げたいと思います。第11区海上保安の方とですね、またその方々、現場をですね、現場の方を整備していただきまして、それがあってこそですね、正しく正確な調査が行えますので、その日本の協力に感謝したいと思います。I think it also shows the durability of this Osprey platform to sustain that kind of damage to a blade and be able to still transit the distance to shore and land just off the beach. I think shows a very, very steady and strong and rugged platform. でそのオスプレイの、機体のですね、丈夫さというか、耐久性を言えるのかなと思うんですけども、あれだけですね、ブレードが損傷して、オスプレイのブレードがですね、損傷していたにもかかわらずですね、沖合の方に着陸を試みることができたということは、オスプレイの機体の丈夫さということを言っているのではないかなと思います。As you all know, the Osprey has flown in multiple countries across the world. Soon Japan will have Ospreys as well. And the decisions were made across from Washington that we would not stop flying Ospreys in California and around the world. That based on what we know, why the Osprey was damaged was because it hit a blade. The blades hit the hose. And so the decision was made around the world, U.S. Air Force, U.S. Marine, many different nations, the Ospreys will keep flying. でもちろんワシントンの方でもですね、オスプレイは引き続き飛行するというふうにそういった判断が下されております。でもちろんそのオスプレイはここだけではなくいろんなところで飛行しておりますし、そしてこのですね今回の原因ですね、そのオスプレイがホースが切れてしまって、そのブレードに当たってしまった。まだそういった原因を把握した上でですね、飛行については引き続き続けるというふうに本部の方では決定しております。
However, as the commander of Marine Forces Japan, I have decided that we will stop flying Ospreys here in Okinawa today, and we will not fly again until I am satisfied that we have reviewed our checklist, that we've reviewed our safety of flight procedures, and that General Sanborn, my commanding general of the 1st Marine Air Wing, comes back to me to tell me that we have accomplished everything we need to accomplish before we fly Ospreys again. でその他世界ではですね、他の各地ではオスプレイを引き続き運用しているんですけども、私としましては沖縄では今日ですねオスプレイ運用しないというふうに決断いたしました。そしてですね、またそのすべてのいろいろなチェックリストがありますので、そのすべてをチェックしてまたこちらの航空団の司令官もおりますので、内容はですね問題ないというふうに私自身が確信するまでですね、沖縄では飛行しないというふうに決めております。What we haven't been able to rule out, though, as you know, is mechanical failure, because it's not a mystery. We know why the Osprey went into the water. It went into the water for the reasons I've discussed before, because during refueling, the blade hit a hose. でこちら今ですね、もう一度皆さんにですね明確にお伝えさせていただきたいのはですね、これは何かしらのそのオスプレイの機体のそのシステムによる問題ではないということを冒頭で説明しましたようにですね、空中給油をする際にそのホースを切ってしまった、それがブレードに当たってしまったということが原因であろうということがありますので、それはシステムに関することではないということはもう一度申し上げたいと思います。We understand the environmental concerns of the Okinawan people and the Okinawan government. And we are paying great attention to that. We have environmental experts up there. We are prepared to set cordons around that would prevent any leaks of fuel or pollutants. So we're watching that very, very carefully with the Okinawa and the Okinawa provincial government and the government of Japan. またですね、環境のその影響ですね、環境に対する影響の懸念もあるだろうということは私たちも承知していますし、今ですね、その環境のですね、その専門家を送ってですね、調べを進めておりますし、何かその汚染等がないかということはこちらの方でも調べているところであります。And we are discussing again with the government of Okinawa salvage operations, working with the U.S. Navy, with the Japan Coast Guard. So we were looking at options of how to get that aircraft out of the water and recover it back to our base. またですね、今の海軍の方ともですね、また第一海上管区の方ともですね、調整を進めながらどのようにしてこのオスプレイの機体をですね、その海から引き上げてまた戻すかということは今調整中であります。So I will close by saying I want to thank the citizens of Okinawa. Thank you for the many, many comments and calls and questions we've had about our air crew. And I'm happy to say that 3 are not in the hospital, and the 2 that are getting the very best care they can, and we expect that they will recover soon. で皆様に感謝申し上げたいと思います。5人のうち2人は3人はもう病院から出ておりまして、2人は今引き続き治療を受けているところでありますけれども、沖縄の皆様からもそのパイロットに対する心配の声とかもいただきましたことを感謝申し上げたいと思います。I know there is anxiety in Okinawa since 2012 about the Osprey. I get it. I understand that. And we do everything we can to ensure safety of flight, well-trained crews, and solid performance by our Ospreys never endanger the citizens and people of Okinawa. 2012年のですね、そのオスプレイの配備からですね、沖縄の皆様にはまた不安の声があるということも承知しております。ただですね、私たちはですね、そのオスプレイの安全性を確保しまして、そして本当に熟練したその訓練を受けた者たちがそのオスプレイを運用して、そのオスプレイのその運用が間違いないものであることをここで確認したいと思います。And again, I'm very proud of a very young captain, a very young pilot, who made excellent decisions last night that saved lives. No question in my mind, his actions saved lives last night,
and potentially Okinawan lives and U.S. Marine lives. And I think we should all be very proud of the great training and the great decisions made by our young officer. この若いですね、そのパイロットに対してですね、私は今ここで彼に対するその昨日のですね、彼が行ったその判断ですねに対しては本当に良い判断を下したということを申し上げたいと思います。その彼が取った行動がですね、その沖縄の上空を飛ばないということで沖縄を守りですね、またその乗組を守る行動になったということは申し上げておきたいと思います。And it's what we expect of our young leaders to be at their best when the situation is at its worst. このようなですね、その最悪な事態において、それでも最善のその決断を下せたということは誇りに思うところであります。Okay, I'm now going to introduce the four gentlemen standing behind me, and we'll open it up to questions. And at that point, I have the professional behind me, and this is Major General Bart Sanborn. He's the commanding general of the 1st Marine Air Wing, and he is a Harrier pilot by trade with many years and hours of experience in his aircraft. I don't think I need to introduce this gentleman in the suit. But Congen Joel Ehrenreich, sir, thank you for being here today with us. This is my deputy, an F-18 Hornet pilot, and certainly the MEF commander as well, but is Brigadier General John Jansen. And then we have Colonel David Jones. Colonel David Jones today is the commander of Marine Corps Installation Pacific, while General Malvet is off island. He's an engineer by trade, and is providing best advice on the salvage and recovery operations. So with that, we will open it up to any questions, but I hope you understand that we've been very open. You know what I know right now. You know what I know. We have shared everything we know about this incident and what happened there with the refueling. まずですね、後ろの今4人同席しているものを紹介したいんですけれども、第一海兵航空団の司令官であります。で、総領事はもう紹介するまでもないと思いますが、そしてですね、隣がですね、第三海兵遠征軍のそのコマンダーの次についている兵になります。で、その一番端っこにいる方がですね、こちらの海兵隊太平洋基地のですね、司令官のアドバイザーをしております。で最後にまた言ったコメントはですね、今ですね、こちら私が申し上げた内容ですね、今本当にその知っている状況を全て皆さんにお話ししましたので、と申しますのは私が知っていることは今皆さんが知っていることで全て同じ情報を共有しているという状況です。You ready to take questions? じゃあですね、皆さんすみませんが質問がある方は一つの質問に限らせていただきますがお願いいたします。毎日新聞の佐藤と申します。今、事故についての説明がありましたけれども、今回の事故については、沖縄県民は大変大きな不安とですね、恐怖を感じているかと思うんですけれども、調整官の方から謝罪の言葉はないんでしょうか。Yeah, my name is Mr. Sato from Marine Expeditionary Force, and about this accident, is there any apology from your side? We spoke with Governor, Vice Governor Gaeta, and we have regret. We regret this accident, but we do not regret the great work of our young pilot and the decision he made not to endanger the Okinawan people. And I think we must understand that. Yes, we regret that this accident took place, but this was good, hard training that we're doing, and so, yes, there is, of course, that we regret the incident. Absolutely, we regret the incident. Does that answer your question? もちろんですね、私本当に今回のことをですね、本当に誠に遺憾に思っております。残念に思っております。多分ですね、その若いそのパイロットが下した判断ということは本当に良かった判断だったと思っております。これは必要な訓練でありました。で、難しい状況の中で下した判断は良い判断だったと理解しております。で、それ同じような話をですね、先ほど副知事の方ともさせていただきました。ということは謝罪はしないと。So that means you're not going to follow that.
What does regret mean? Regret is an apology. 遺憾に思うということはもちろんそれは申し訳ないという思いを込めて話しております。We absolutely regret the incident, and I think a regret is an apology. それは私の中ではその謝罪も込めて申し上げている意味になります。Okay, next 次 question. の方いらっしゃいますか。共同通信の須田と申しますけれども、昨日普天間基地で別のオスプレイが胴体着陸ベリーランディングしたという情報があるんですけれども、それは事実でしょうか。Okay, my name is Suda from Kyoto Press, and there's information regarding the Osprey and that conducted belly landing at Hutenma last night. Is Right. that true? Yes, we had an Osprey last night, also that had been flying last night. Conduct a safe landing under a pad, an alternate pad at Futenma. But a regular, safe landing, but a problem with the landing gear. And General Sanborn, maybe you, sir, you have more. While you translate, maybe you can add more to は that. い、確かに普天間航空機に関して、基地の方でですね、その着陸に関してはありました。で、それはですね、こちらの方ではですね、着陸装置に少し問題がありまして、ただそれは着陸に関しては安全に着陸したということで終わっているものでございます。Only one Osprey. そうですね。さあ、すみません、他に質問がありますか。沖縄タイムズの記者の安田と申します。昨日の件について、日本政府やアメリカの側は着水とか不時着という言葉を使っているんですけれども、機体は大きく損傷していて墜落ではないかという指摘もあるんですが、本当についてはいかがでしょうか。I'm from Okinawa Times. My name is Suda, and from the GOJ and U.S. government and the information that I've collected from them, and it's been said that the action yesterday was soft landing, or was not a crash. So there are two ways of saying that. He said that the aircraft is very damaged. It's splashed up, so that it's not. Do you describe that as like a crash or like a hard landing? For Japan side, they believe that's a crash. That's what he said. Talking about the Osprey in the water as he came in to try to get closer to shore. Is it a crash or is it a hard landing? Is it a controlled? I think we're mincing on words. I think the important part is the pilot was trying to get to shore. He saw shore. He tried to get to shore, and he brought the plane down in shallow water, which was not very deep water, as close to shore as possible without going over the building. And so I would say it was a controlled landing, but certainly there was damage, absolute damage to the aircraft as he landed the airplane. で昨日のですねはっきりとしていることは、そのパイロットはですねその浅瀬の方に向かってなんていうんですかね、沖縄のその上空を飛ばないで浅瀬の方に着陸しようということを試みていたというその事実がですねまず一つあると思います。でもちろんですねその着陸の時にですね着陸した後にですね試みた着陸をした後にその後にその機体に損傷はありましたということが事実かなと思います。So I know the airplane is today in the water is being pounded by heavy waves. So anything more about that? No, sir. Just the wave action alone is will cause the aircraft to break apart. So that hence why we put security around it while we're wanting to quickly get the salvage and rescue going. So the airplane today is based on the waves. Is certainly breaking apart a little bit. It was a hard landing. It was not a good landing for the airplane, but it was enough that all 5 people could survive, and I think that's important.
もちろんですね、それもハードランディングっていうことが言えると思いますけども、でもちろんその波によってもですね、その波の強さによってもその機体の損傷はありましたけども、とにかくですね、そこにですね、その浅瀬の方に5人がですね、5人が無事である5人のそのクルーがですね、無事であったということがですね、無事にその着陸できたということが言えると思います。他に質問、飛行機が落ちた阿部集落まで1キロほどでとても近いところだったんですけれども、パイロットの方は近くに人が住む集落があるということを認識されていたんですか、またそこにランディングさせたことについてはいかがお考えでしょうか。Okay, I'm from NHK, my name is Kojima, and my question is that the area near the crash site was named Abu area, Abu ward, and then reportedly it was 1 kilometer up the coast of the area, so it's like pretty close to the residential area. So was the pilot aware of the closeness of the area? And again. And he was he concerned about? I have talked to the pilot. I have talked to the squadron commander. He knew exactly where he was, and that's why he went in where he did, because he knew there was a residential area there. I think it was a conscious decision not to try to fly over, but to go down, because he knew the plane was in trouble. パイロットと話をしましてですね、またその部隊のですね、責任者との話をしましたけども、パイロットはその地理的状況を把握しておりまして、でそのですね、民間地を避けるためにですね、それでわざわざ海の方に着陸するように試みたということです。他に質問ございますか。沖縄テレビの大城と申します。よろしくお願いします。今、2人が治療中ということなんですけれども、具体的な容体、意識があるのかというのを教えていただけますか。My name is Oshiro from Okinawa TV, and there are 2 hospitalized still. But how are they doing right now? Are they conscious? Thank you. Thank you for your question. It's a nice question to have. Yes, both arrived conscious. Both were able to talk when they came in. One of them we think will be released tomorrow with some broken bones. The other one is a little more serious and will probably be in a little longer. But thank you for the question. And we expect, again, one to be released tomorrow. The other will probably be there a few more days, maybe another week. パイロットに関して質問していただいてありがとうございます。2人のうちですね、2人とも意識はありまして話もできる状態です。でそのうち1人はですね軽傷ですので明日にでもおそらく退院できるかなと思います。ちょっと骨を折っている部分もあるんですけども明日には退院できるかなと思っております。でもう1人の方がもう少し時間かかりそうでもしかしたら、1週間とかかかるかもしれません。メンバーの近くに住まわれている宜野湾市民の方とかの話を聞くと、今回海の上に落ちたんだからもしかしたら自分の家の上で落ちるかもしれないと、そういうふうな懸念を持っていらっしゃる地元住民の方が多くいらっしゃいます。そういう方々に対して、通常としてはどういうふうな説明ができますでしょうか。Okay, I'm from Juji, Tsushin, and about we heard the voice from United States residents. People from United City, and then they're concerned that when down in the water, it could come down over our residential area. So what would you explain to those citizens? So there's a reason we train so far offshore. There's a reason our Harriers and our Hornets train 150 miles offshore, doing air-to-air combat maneuvers, 150 miles offshore, in designated training areas approved by the government of Okinawa and the government of Japan. This is where we train. And we don't do it over Naha or Genowan City or Arasama. We don't do that here. Now, for our Ospreys, the same thing. We don't
do refueling with tankers. We don't hit tankers over land. All refueling is done 10, 20, 30 kilometers offshore. And that's obviously our concern for the safety of the Okinawan people. We do as much offshore as we can. You will hear helicopters flying at night. Where are they flying? Most times here in Okinawa. Offshore. Doing big laps around the island. Offshore. Our refueling and our work is done offshore. Now, yes, sometimes we fly Ospreys into landing zones because we have to practice that. We have an obligation to be ready when called, okay, with our full set of skills. Go ahead. でもちろんですね、皆さんご存知のようにですね、ハリアーとか他の航空機もですね、できるだけその訓練というのはその海上でですね、その民間地に近いところではなくて50マイル離れた沖合のところとかそういったところでするように実施するようにしております。で那覇の上空とかそういうところで訓練をしないようにですねしております。でオスプレイもですね、もちろんこの空中給油のですね、その訓練もどうしても必要な訓練でありまして、でそれも今回行っていたように10キロ10から20キロですね、その沖合の離れたところでそういった訓練というのは行うことになっております。で皆さん時々ですねその着陸隊にですねオスプレイを着陸する時もあります。それはどうしてもその訓練で必要な場合もありますけども、できる限りですねその民間地から離れたところでその訓練を沖合の方で行うっていう努力はしているものでございます。すみません、最後の質問になってしまいますので、どなたか今回事故現場でさっき調査に協力させてもらって感謝の会の話があったんですけど、沖縄の県警だったりとか海保はどこまで機体だったりとか海の調査をOkay, my name is Amina from Chico, and earlier you mentioned your appreciation towards OPP and Japan Coast Guard. And my question is, how much authority do those organizations have as far as the investigation or support is concerned? We could not do the investigation. We could not secure the crash site. We could not do a lot of things without the Japan Coast Guard and without the police. They are providing incredible support for us to be able to begin salvage operations. So that's a very, very important piece. They are critically important, and without them, we can't get anything done, especially since it's not on base. So it's not on base, and without their support, we would have tremendous problems. We would not be able to effectively investigate. 申し上げられるのですね、そこのその現場をですね、現場の今その警備というかしてくださっているということがですね、それ自体がもう私たちにとってはその大きな支援になってます。で基地の中ではまたなかったということもありまして、その県警とかですね海上管区の皆様がその現場をコントロールしてくれているということは私たちのその調査がですね行われるということでありますので、そこにとってそこが大きく感謝するところであります。Okay. All right, let me wrap it up. And ladies and gentlemen, first of all, thank you for attending. You ask a tough question. Do I apologize? We do apologize. We apologize to the Okinawan people who perhaps will lose faith and confidence in the Osprey based on this accident. And I hope that they will not. Because I hope after we have explained why we believe the Osprey went down after striking the fuel line, that they will understand that this is not a mechanical issue with the Osprey. でですね、先ほど県民に対して謝らないんですかっていうふうな質問を投げてくれましたけども、はい、もちろん謝ります。それは謝罪いたします。というのはですね、その沖縄の人たちが今回の件を受けてですね、オスプレイに対してのなんていうんですかね、
発信とかですね、そういうものを失うのではないかということを思いますときに、本当に申し訳ないというふうな気持ちでいっぱいになります。ただですね、先ほど説明しましたように、これはそのオスプレイのそのシステムの機体のそのシステムの問題ではなくてですね、説明しました通りに、その空中給油を行っているときにそのホースが切れてしまった、それが原因であったということを理解していただけたらと思います。But here's what I don't apologize for. I don't apologize for the hard work we are doing every night offshore in training. I don't apologize for the many hours that our Marine sailors, soldiers, and airmen are working in defense of this alliance. I don't apologize, okay, for the time away from home and deployments that our Marine sailors and soldiers and airmen have, okay, in the defense of Japan. We work hard together with the government of Japan. And I have no apologies for that. That work we do is important. でもちろん先ほど謝罪の言葉を述べましたけども、私が謝罪しないのはですね、しない分野といいますか、そこはですね、私たちが今一生懸命任務を実施しているその内容とかですね、そしてですね、日本を守るために自分たちの任務を全うしているその内容ですね、そういった内容に関してですね、それは謝るということではなくて、一緒にですね、日本と私たちが一緒になってですね、この状況をですね、乗り越えていけたらと思っております。So we don't apologize for hard training and we don't apologize for being ready, but we are grateful. We are grateful for the great partners in the Japanese Ground Self-Defense Force, the Japanese Air Self-Defense Force, the Japanese Maritime Self-Defense Force. I'm grateful for those partners that we work with every day in defense of this alliance. この訓練ですね、訓練を行っている内容に関しての謝罪ということではなくて、ないということは申し上げたいと思いますし、また本当にパートナーシップですね、陸上自衛隊とか本当に自衛隊、日本とのパートナーシップ、それともに一緒に活動している皆さんには感謝したいということは多分申し上げたいと思います。I hope that many Okinawans will look at the Osprey after 4 years of successful performance here in Okinawa and agree and understand that it is a very valuable and important part of the defense of this alliance. でこちらに配備されてから約4年が経ちますけども、その間にですね、本当にオスプレイはですね、オスプレイが価値あってですね、価値のある機体でありまして、航空機でありまして、また日本のですね、防衛に関しても役に立つそのような航空機であるということは理解していただけるかと思います。I hope you will understand and agree that there is risk and danger in training at night, in good weather and bad weather, but that training is necessary and that training is important for our two countries. もちろんですね、訓練にはリスクというのは確かにあるかと思います。危険を伴うことはあります。ただですね、そのリスクというのはですね、お互いの国のですね、防衛を守る意味で必要だということも理解いただければと思います。And I hope you will agree that we should all be very proud of a flight crew that took a bad situation and prevented it from becoming a disaster. でまた最後に申し上げたいのはですね、乗組員ですね、パイロットの判断ですね、もしかしたらもっと悪い状況に惨事になっていたかもしれないけども、パイロットの瞬時の判断でですね、着水したということで良い判断を下したということはご理解いただければと思います。Again, I thank you each of you for coming today. I hope you have a great holiday season. Again, we regret this incident. Absolutely, we regret this incident. But we know, all of us in this room know how important our training is. 皆さん本当に今日お越しいただきましてありがとうございました。本当にですね、私自身もこの件に関しましては誠に遺憾に思っております。そしてですね、ただですね、本当にこのようにして皆さん来ていただきまして、またこれからですね、
年末になりますので、また気をつけていきたいと思います。Okay. Thank you. ありがとうございます。ありがとうございました。